Cavaliere, come si sente do credo? E lo saccio, siamo usciti. E questa è la prima volta che in 32 anni che nesce la 600 ci chiamiamo 8 cristiani. Achino, state con culo isato, che ti c'è sente sopra le gambe? Oh cavaliere, così lo scafazzi. Dice quando ippopotamo e che ridi, scemo. Cavaliere, scusate, meno male che stiamo arrivando, che vuole fare, pazienza. Minchia, oggi c'è un cavolo perché speriamo che non voglia l'acqua, ogni tanto ci piglia carne il radiatore. Cavaliere che dice? Picchia non me la cangio. E cavaliere, quando uno si affeziona a una cosa, quando unge uno se la cangia. E poi le 600 sono come la socia, uno, uno non le fa nascere mai. Difatti noi ce ne diciamo una 8 mesi. Picchiamo a cattare la spesa, nel frattempo voglio pigliare la pensione con mia suocera e ci faccio fare e ne scemo così. Ma dai questa testa, che mare, dai che cretino! Ma no, devo alla fiera, ora di quando che hanno avuto queste supermarket. Amo aiutato a città mercato e fanno belle sconti, cavaliere. Piglia 3, mucchi 4, piglia 8, piglia insomma, e tu piglia piglia, è importante che dentro. Si scavita, va, si scavita. Ma che ridi, cretino, che sto parlando? Devo di supermercato cavaliere, che ci pestasti? Ma che ne nanna, vedi com'è, zitta zitta per una rapparetta, cretino! Sarina, ho la bossa quando scende. Grazie a mano gemelli e a tua madre che c'è i soldi della pensione che dopo di già fiera. Che dici cavaliere? Ah, che mi porta a mia socia. Sempre la facciamo nascere, con- ogni fine mese nasce. E chi ne è Matteo, scendete di qua che che rinfresco cavaliere. Sì papà, sì papà. Cavaliere, abbiamo fatto il tragitto di percorso di 6 km e 366 metri in un'ora e 6 minuti. Minchia, ci stessimo 8 minuti su vecchio dell'ultima volta. Oh. Ora la metto qua, così risparmio magari soldi lo parcheggio. Iachino, nel frattempo piglia le carelle. Te ogni soldo a 500. Sì papà. Cavaliere, quando carelle si piglia? 4. Che sa buttare tutto supermarket. Picca su spatte. Iachino, per 90 invece di 7 pigli 9. Perché... Sì papà, sì papà. Tua pigliava la pensione, stanotte. Pigliamo Carlo Rizzati, ci facciamo spendere tutti i soldi. Modo, bestia! Poi che te lo scrivo? A notte ti scordi quando Carella deve pigliare. Non è che te lo scrivo. Allora, devi pigliare sette carelli. Chi si scrive? Con due L. Sì papà, sì. Carelli, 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 con due L, con due L. Con le ruote che fuorirono buone. E tre carelli ce le piglia a cavaliere. Ma ti resti i soldi? No. No? Minchia, pensate sempre a prendere una. Sempre io, io. Iachino, te, te la ucciso soldi prima che non ti bastano. Sì, Perché noi ti aspettiamo qua dalla porta principale. Sì, papà, Va bene? sì, papà. Annachiti! Corri, Iachino, corri! Oh, lo bestia, la testa si porta sempre carino, sempre carino. Ah, cavaliere, oggi uno che c'aveva la suocera caproi, capo ferro lo spisso. Che cazzo i soldi si spendono? La roba. Lei pensa che qui c'è gente roba. Qua se uno si permette di pigliare solo una stiracallonga o qualche lichillacchi, ci sono queste mendottecchi, to, che sono i mendottecchi. I mendottecchi sono queste cose che lei passa, ui, ui, e sono i sereni. E che ci fanno? Che se lo portano nella stanza scura e i papagni ci vedono. Ma un ecchio, due avere che minuto che sentivo. E me ci voglio, Sarina, ma che faccio? Voglio a quello di chi con tutto il ricarello, sai come con la testa combina qualche cosa. Cavaliere, lei si sta seccando prima che si perde. Iachino! Iachinuccio! Te ste vuoi? Ma vuole sentivo, eh. Signora, che ha visto che piccinino che ride? No, grazie, grazie. Ma questo l'ho visto, va. Ora ti spiego avanti, cavolo. Senta, ha visto un piccinino nicchia rosso con un bocco? Che causa butta? Che siccome l'ho mandato a pigliare le carelle Allora io e non lo stai trovando. sarà scemo suo figlio. Minchia, come se ne accorgeva a coppo? Succedeva una cosa grave, sai? Cosa succedeva? Succedeva che suo figlio si mise a correre con le carelle. Mio figlio? Sì, sì, io avevo qualche 10 carelle. Uno bestia. E si mise a correre. Si mise a correre. Sì, io l'ho regalata. E uno correva. Una discesa. Pigliava la calata. Io come correva, si mise a Ma che correre scemo? talmente forte che rompevo una vetrata. Ci rompivo? Una vetrata. Una vetrata. Oh, Ai, ui, ui. Mi ci buttassi, mi ci buttassi. Non si scandasse, ci sta morendo. No, no, non mi scando. Non mi... Se si asciuppiava almeno. No, sta ridendo. È male, stavo a sciuppiare perché io c'aveva la testa che un duro dopo. E che vuole fare? Sono carusi, corrono, corrono e fanno danni. E i padri non è che risolto, bello. Uno non può mandare manco neanche a fare una cosa, sempre, combinare sempre traffico lui. Ma lei non lava una gabbia. Io chiudissi. Ma tiene la giacca per cortesia. Ma neanche ora se la pigliano come vicino. Già è scemo. No, no, non ce lo fa niente. No, che soppio, chi c'entra? Se era mio figlio soppiava io, sai. Disgraziato è la mia rovina. Che vuole fare? Io non so, sono così. Ora sì che danno capisce. E che fa un mazzo? Io sto ci scipava a testa. Ma che macello. Vedi, vedi. E che passava un ciclone? Peggio. E come ammuttava. Vedi, sta ridendo ancora. Ride. Io che nuccio. Tua papà c'è, vedi. Ma cosa hai fatto? Il trenino! Il treno diretto! Sì! Che scemo padre, scemo figlio. Hai rotto la vetrata! Sì! 600.000 lire, dici che costa. Non ha funzionato il semaforo! Ah, non ha funzionato il semaforo? E E noi ti stiamo aspettando! E tu giocavi col treno! Sì! Guarda il papà che cosa sta facendo? Mi levo la buria! Ora il papà ti fa la bua! La bua! Lei ci pare troppo buono. Ci parlo così perché io caruso che mi chiede dato perché sempre c'ha la testa piccolina. Che Ora buono ti devo fare un po' di papole. Tu unghiarozza. Unghiarozza! E che vuoi? Ma ci parla così, vicino? No, io parlo così perché mi capisci, vicino. Attenzione prego, il ragioniere Lattuga è desiderato all'ingresso. Perché stanno chiamando a mia magari. Il ragioniere Lattuga è desiderato all'ingresso. A mia stanno chiamando, non è nuovo figlio. A unito, forza, cammina con me. Vogliamo che volo. Disgraziato che giornata che mi fai chiesto fare, va. Ma forse quando mi porto cavaliere, sempre una disgrazia mi succede. Ma che si stanno buttando la macchina sopra il camion? Senta! Senta! Chi sta da me? Minchia, Darsoni! Che lei ha posteggia qua, eh? No, l'ho posteggiata, qua, ho fiscale. Ah, lei ha messo un fisco! Non sa mica chi sia il posteggio dell'handicappati? Che vuoi? E si sta buttando la macchina per chi su? Ha chiesto, perché lei già mi ha pigliato verbali. Ma perché noi altri chi siamo? Buone! Non mi dire che siamo tutti scemi! A me non mi interessa! Io devo riempire la macchina, ma la porto dal comune! Lei la macchina non se la porta! Io me la porto! Lei non se la porta! Io me la porto! Lei non se la porta perché non sa chi sono io! E qui è lei! Io sono il ragioniere Lattuga! E allora? E ci ha dimostrato che noi siamo scemi! E come mi dimostra lei? Ora ci piglia mio figlio! Vieni qua, Iachino! Sì, Facci papà! vedere al signore chi sei! Sono io, Iachino! Buono, va! A quanto sta ridendo? Lo vedi che ride? Un vero, e con ciò! E ora ci fai chiedere una domanda! E chi è Se giornata? ne accorgi come è tedesco! Minchia, ho capito, basta, adesso mi state facendo l'errore! Avanti, che ha scoperto l'America! Cristoforo Piccione! Qui consultavo, collega, scendi già la macchina per cortesia! Abbiamo sbagliato! Giustissimo, noi altri erano tutti stessi siamo! Chiedo scusa, chiedo scusa! Arrivederci, arrivederci, arrivederci! Oh, bravo, Iachino, sai che ti sottovalutavo? Sì. Ma questo bestia completo, ah! Chi manco se ne accorgeva quando c'era più bestia Sì, papà, sì! Proprio questo completo dell'America mi ha fatto ammuccolare magari a me. Papà, sì! Niente, stai parlando, cavaliere, perché siccome ci fu guardia, ci disse una domanda a mio figlio, no? Ci ho scoperto la vera, mi sanno tutto pare. Io cosa c'è magari io? Ah, io che sono un uomo di mondo che giro, ci ho imparato, ma io figlio finto bestia. Ci disse che la scoperta piccione, e invece chi l'ha scoperta? Io, papà! Chi l'ha scoperta? Io, papà, Già. io! Già, Giacomo Puccini. Come bestia tutto lì. Ma chi dice? Lei ma fermo. Ma fermo. Perché non è io? Ah, Cristoforo Colombo. Ah, vai, cavolo, lei lo sta confondendo. Quello è tenente, che non fai cose detective. E che fai in Vadia, Caluto non zetta tutte cose. Ah, ma che una spesa. Neanche la cattava la spesa con cavolo, non dai testa neanche no. Sarita, te la tomate, che la bossa c'ha, ma che c'ha fotto. Ma uno lava la bossa. Sta pigliamo, chi sta correndo? Oh, pigliamola, chiedo! Chiachino, pigliamo anch'io! Arriva, bestia, piccolo! La vuole più forte, cuore! Quando come arriva, sbatte! Pigliatelo, pigliatelo, allora mangiamo il prossimo mese!